Eesti jalgpalli karikavõistluste kaheksandikfinaalid jätkuvad kohtumisega, kus kodumeeskond Viljandi tulevik võõrustab karikakaitsjat Nõmme Kaljut. Tegemist siis kaheksandikfinaali ehk neljanda ringi kohtumisega, mille võitja tagab koha kevadises veerandfinaalis. Tugijainil vaid täpselt Mitrovili jala peale ning Kalju tuleb uuesti Lindpere. Kauglöö Kristo! Ja Joel Lindpere jätkab seda traditsiooni, mis Eval Tipneri karikavõistlustel suvel ilusate väravatega alguse sai, kui näitasime ka neljanda ja kolmanda liiga meeskondade vahelisi kohtumisi. Seal löödi väga ilusaid mammusid, pea eranditult ilusaid väravaid ja Joel Lindpere paneb nüüd samasuguse ning Lindpere omakorda äärele Neemelole. Karistusalas on Ken Kallaste tsenerust ootamas ning Ken Kallaste saatab ka palli omaks ja lööb 2-0 värava suurepärane rünnak Nõmme Kaljult ja 50. Minutil Ken Kallaste viib külalismeeskonna 2-0 juhtima. Keskväljakul võttis rünnak üles Joel Lindpere, korra mängis ääre peale palli Tarmo Neemelole ning Neemelo tsenerdab ja Kallaste lööb värava. Tavaliselt käib see asi neile vastupidi. Mööl, Puri. Kenasti jookseb jällegi Kalju rünnak tsenerdus värava ees, palli jõuab Kallastele ning Kallaste vasakuga ei löö, lööb paremaga, selle blokeerivad seal nüüd ja Lindpere lööb kolmanda ära, blokeerisid küll tuleviku mängid, aga lahti see palli võtab endale Joel Lindpere, 54. Minutil viib ta Nõmme Kalju 3-0 juhtimas on Joel Lindpere, teine värav tänases mängus ning on nüüd Nõmme Kalju asunud teist poolaega väga konkreetselt enda kontrolli alla võtma. Esimesel poolel löödi värav 9. Tehakse keskväljalt vahelt lõige ning Puri otsib sööduga kohe ka Neemelot ja saab palli tagasi ning Puri sööd värava ette, Neemelo jätab Lindpere ja kaabutrikk on olemas! Joel Lindpere 59. Minutil kohtumise kolmas värav Eesti koondise poolkaitsjalt ning viib ta Nõmme Kalju seda mängu juba 3-0 juhtima ja teeb seal rõõmu kukkerpalliga sinna otsa täpselt nii nagu peab. Lisaks ka Ken Kallastelt veel üks, nii et Eesti koondise mängijad on täna Kalju kasuks väravaid löönud. Ja siit tuleb ka viies ja lööb värava ära Sören Kaldma, vahetsus sekkunud Sören Kaldma, nii et ei löö ainult Eesti koondised, löövad teised ka. Ken Kallaste sööt ning Sören Kaldma lööb 86. Minutil Nõmme Kalju seda mängu 5-0 juhtima ning tugiaine selle sööduga üles ei leia Reginald. Tagasi Rodriguezele. Ja sellega on kohtumine ka lõppenud. Ei pea Tomi Rahula vajalikuks siin üle minuteid anda ning Nõmme Kalju võidab selle mängu 5-0. Lindpere 3, Kallaste 1 ja Kaldma ka 1.